Baithangni nogono kotok soroi sakni langmano botharka khoroksa samung tangchanai bini mung Rakesh Debnath umor 35 bukhani mung Sunil Debnath bini nok Chorilam bazar bainanglaijak Aralia gram panchayat ni Moddopara kamio pati mung tangsalni horkothugo samung tangchanai Rakesh Debnath rong tai barni si samung khlai tong mani tai kubuni salrokni haino tangsalni horo nogo kithili phayo tai bumani yak go hatini mukhiteng theketrok yakhri rui nogo doga soi habmani bo bufa wansuka lengjagei thukona hanai piaba krak salni phungo doi base angino khami thikjaglayo bolo doga sebai naikhe nukha fan no duri khatonoi saksakno kotok sorai thijak Rakesh opati mungno nogoi chirik mokro onglaikeno bufa Sunil Debnath tai bota songrok phai kamini lukurongno ringai Bishalgarh thanao koktoma horo koktoma mankhino Bishalgarh thanani police tai Aralia gram panchayat ni pradhan Bhavesh Chaudhary songrok borni nogo phayo koktoma thumnerokni bwskango saikhanaraka jarai kaham tongoni Rakesh bo bini baithangni samung baino kharoi samung tangai tongo siklakho kaijigakho phiaba theisu phekjani manirok chao phiaba sak tangoi theika phekjanai manai chama bagira sak theika nei tabo sumung pisalaikha kamini lukorokno kablaiche tei কি তো হইছে আমার আপন বাপিরা বাংলাদেশের কাছে বয়স 32 দিন করতে এগুলো হঠাৎ সম্পাদের রাখতে সুট্টুটুট্টুগুলো বাইতেছে আয়া দরজা বন্ধ করে লেছে গরতে কিতা করছে দরজা খুলছে না ফলে দরজা ভাঙ্গা দিয়ে বসছে কি তো হইছে ফাঁসি দিচ্ছে মারা গেছে নাম কি আসলো হ্যাঁ এই জায়গাটার নাম কি উত্তর আড়াইলা মধ্যপাড়া আড়াইলা